Naimbag nga rabi tayo manan gagayem ken kakabsat. Tagtultuloy nga ipangato tayo dagiti panagyaman tayo kinako Dios. Pagsipod ta dagiti dawdawat tayo ken karkararag tayo ket kinatgan na. No maminsan pay ket agkakadua tayo kada itoy panagadal tayo iti leksyon tayo iti Sabbath school. Adda tayon kakabsat iti baro nga quarter nga buklen iti bulan iti July, August, gana ti September. Ket nagpintas kakabsat daytoy adalen tayo nga naisagana ket dawatek nga iti tunggal panagadal tayo kakabsat. Agbalin ko nga personal nga leksyon dayjay tapno daytoy adalen tayo no kasano tayo nga makipaset kaday tiya'y trabaho ni Apo Diyos ket babaan iti tulong ken parabor na matlaeng maramid tayo kakabsat. Dawatek nagkararag tayo. Man nakabali namin nga Diyos, amami nga dapat sa bilangit. Umay kami nga agyaman ken ka. Wen ama agyaman kami agsipud ta. Saan nga aggibos dayta panagayat mo kadakad. Pudno launay iti asin ken ayat mo ama. Agtultuloy ingganay tatta. Daysoy tinbagam ingganay itagdanay. Umay kami o Diyos nga dumawat iti tulong. Babayan iti sagot iti panakaawat. Ken sirib nga kapu itatrunom. Kapno daytoy panangirugi mi o Diyos kada ito'y baro nga pagleksyonan mi kamadalen ita daytoy nga quarter. Mariknami ka di o Diyos, dayjay presensyam. Mariknami dayjay panangidaldalan. Mariknami dayjay pamindisyon mo ama. Kitinto numalpas mi nga dalin daytoy at tantukuman dayjay desisyon mi. Nga kayat mi met iti makipaset. Tapno malpasen iti trabahom, kiti baon mo ti anak mo ama to may na kami alala. Agyaman kami. Daypangag mo daytoy mo kararagmi. Naganap po kay Jesus. Amen. Akasiti ko nakakabsat at datayon iti barong quarter. Iti pagleksyonan tayo, iti adalin tayo, dahil panagsaksi, why witness. No, alain tayo kakabsat, iti Word Church, kahit nangasawan the Seventh-day Adventist Church, worldwide, iti sumarunong nga 5 years, di continuum kakabsat, kahit adda nga theme tayo, nga isukuma dahil siya usarenda kada ito'y General Conference Session dahil ito'y umayin nga bulan kakabsat ngem na i-postpone gapulayan kada ito'y COVID-19 pandemic. Iti theme tayo kakabsat iti 5 years iso is Jesus is coming, get involved. Nairugi dahil ito'y kakabsat dahil ito'y agdama nga 5 tawen nga isu dayjay nabukil dayjay kuna tayo nga TMI, Total Members Involvement. Nga di kiti amin ko mga membro ket makipaset. Tapno maiwaragawag kakabsat dayjay ibanghelyo iti pannakaisalakan. Tapno malpasen dayjay maudi a pagilasinan nga inted ni Apo Jesus iti Mateo 24, versikulo 14. Nga kunana ket daytoy nga ebanghelyo na imbag adamag kunana ket maikasabay iti amin alubong ket umayton iti panungpalan. In download kakabsat iti General Conference, manipod ti divisions, unions, uray pa yun iti missions and conferences, ken uray pa iti local iglesia kakabsat. Nabukal mo ten dayar arami din tayo nga dayay care group ministries. Tapay dayjay care group kakabsat ket kayat tayo nga digiti amin nga membro ket partida wenno makipaset da kadayjay nga care group tapno dayjay metlang nga care group kakabsat ket agawis ket maited dayjay panagadal iti nembag adamag kadagiti gagayem kakabagyan ken interest tayo kakabsat. Isu nga no kitkitaan tayo. Dayjay soul winning activity iti church isu kakabsat iti sentro iti adalen tayo kada ito nga quarter. Isu nga iti adalen tayo ket why witness.
Tapno mabukal tayo kakabsat, DJ, intay adalin itataan niya. Alain tayo, no anya iti kayat ng asawan DJ sa nga witness, saksi. Iti witness kakabsat, ket kunana, iti dictionary, one who has personal knowledge of something. Adda kanu iti personal, apan nakaammom iti maysa abanag. Another definition is, one who was present at an event and can say that it happened. Dahil may isang saksi, masapul ng ibagan, addaak idi, nakita, nasaksya, kat daytoy iti maibagak ka dahil nga napasama. Dahil kakabsat, iti may isang witness, dahil iti may isang saksi. Daytoy adalon tayo ka daytoy nga quarter kakabsat, buklen na, dahil pa nagsaksi tayo kakabsat. Anya, ngem sabay tayo umunag, alain tayo iti paset a mayulo kada ito nga lawas. Iti paset nga mayulo nga sarakan iti umuna at Timoteo kapitulo 2 versikulo 3 ken 4. 1 Timothy chapter 2 verses 3 and 4. Balakad kakabsat ni Pablo ken ni Timoteo ket kunana, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of truth. Kuna nakabsat iti naimbag adamag nga version iti ILOCANO nga Bible, nasayaat daytoy ken makay-ayo iti Dios a mangisalakan kadatayo. Anya dayjay nasayaat ken makay-ayo ken Apo Dios kakabsat. Kunana tarigagay na a maisalakan dagiti amin at taong ket maamwanda iti pudno. Kasano daytoy kakabsat? Tanu alaen tayo di imbagana ni Apo Jesus ijay Juan 3:16. Takas talaunay iti panagayat iti Dios iti lubong. It is inclusive. Dayjay kuna nang iti kayat ni Apo Dios, tarigagay ni Apo Dios, amin kuma ket maisalakan. Ngumada kakabsat dayjay kuna tayo nga freedom of choice. Inted ni Apo Dios kada tayo kaduan, masapol nga garamid tayo iti desisyon, kaslala nakadanon tayo kakabsat iti pagsangaan iti dalan, ket ijay pilyen tayo no mapantay ti kanawan wenno mapantay ti katigid. Ket iti alaen tayo tatakas jay kakabsat anya. Agsaksi, tapay tarigagay ni Apo Dios nga digiti amin at tao maamwanda iti pudno, ket dayjay pan nakaamuda iti pudno, isu iti pan nakaisalakan. Anya dayto aramiden tayo kabsat. Iti panagsaksi, ket maipanggep ken ni Apo Dios, it is all about Jesus. Saan nga saan nga maipanggep kada tayo? No di kadi maipanggep ken ni Apo Jesus. It is all about Jesus. It is all about what He has done to save us and how He has changed our lives. Dayjay panangisalakan na kakabsat, ken dayjay panang balbaliw na iti panagbiag tayo, dayjay iti panagsaksi tayo. It is all about the marvelous truth of His Word, which tells about who He is and the beauty of His character. Intun no makita tayo dayjay kinapudno kakabsat, guyuguyin na tayo dayjay ayat ni Apo Dios nga isuna metten kakabsat anya, dayjay nga aramiden tayo nga idanon kadagiti sabsabali. So mapantayo kabsat dayjay sa lutsod, dayjay paulo ti leksyon tayo ta. Why witness? Apay nga agsaksi ka. Ito'y pagleksyonan kakabsat nang itedda iti 5 nga rason no apay nga agsaksi iti maysa nga anak ni Apo Dios. Allow me to put it on a personal note. Mabalin nyo met kabsat nga ibaga, akas dayjay ibaga. 5 nga rason. It is now on a personal reason. Nga isuti inyo line kakabsat, iti pagleksyonan tayo, umuna ang rason kakabsat.
I witness because I love Jesus. Ano rason? Agsaksiak taay ayatek ni Apo Jesus. Iti paset nga basaen tayo nga gapo iti Biblia kabsat, isu iti mikadua a Korinto 5:14. 2 Corinthians chapter 5 verse 14. Unanan ni Pablo, for the love of Christ constrains us. Iturayan na kami ti ayat ni Kristo. Intun no simrek tayo kakabsat iti maysa nga relasyon. Dayjay ayat ni Apo Jesus ket naamuan tayo, ket inawat tayo dayjay nga ayat na kakabsat. Anya mapasamak. At day tinapasamak ngayon surat kakabsat ni Juan iti kapitulo 4 iti libro na. Istorya kakabsat. Iti maysa nga daw. Ni Apo Jesus ket kadua na digiti adalan. Pagamulan nakadanon da ije bubon ni Jacob at Jacob's well. Ket kuna nakadigiti adalan apang kayo ngagsubli kay syudad, apang kay gumatang digiti kasapulan tayo. Nabati ni Apo Jesus ije kabsat nakatugaw ijay bubon. Iti agmatuon adda iti maysa a babayi, maysa nga Samaritano nga apan sumakdo kakabsat. Saan anormal iti maysa a babaeng agsulsulo nga apan sumakdo iti danom iti bubon. Nang nangruna saan anormal nga iti maysa a babae apan agsakdo iti agmatuon. Iti baryo mi kakabsat iti Subak, Santa Catalina, Ilocos. Malagip ko palaeng manipod iti Subak iti sumaruno nga baryo isu ti Paratong. Iti baryo mi kakabsat ngan nga ni awan iti bubon nga mabalin nga usaren nga pagluto wenno nyaman pay inumen taapay iti baryo mi asideg iti baybay. Ket dayjay tamnay wenno dayjay apgad iti baybay kakabsat ket sagepsepen dagiti ubbog. Dagiti babayi iti baryo mi agkukuyog da. Nagpintas nga buyaan tapay, iti nagbaetan iti baryo nga Subak, baryo mi ken iti Paratong apan da pagsakduan kakabsat, ket dagiti putot, fish pans, ket magna dagiti babay on file. Saggaysada kakabsat, adda dayjay susuunen da nga lataman, karamba, wenno nyaman nga pangikabilan da iti danom nga sakduan da. Amuyo ti oras, nasapa launay taapay saan da nga kayat iti mapan iti agmatuon to napudo. May sapay nga ni awan iti apan agsakdo nga sulsulo ken bukbukod na. Mamuan tayo kakabsat no apay nga agsulsulo daytoy nga babae ken napan iti agmatuon. Iti makadanon ni Jay makasideg ken ni Apo Jesus. Jesus opened the conversation ket kuna na ikan na man ti danom. Kunana di babae, sika, dumawat ka ti danom, may saka nga Hudyo, may saka Samaritano, they were mortal enemies. Kunana ni Apo Jesus, no amumla kuma, no sinod maudawat ken ka iti danom, ikam, taapay, iti ited ko ken ka, danom iti biag, ket saan kanton, amawaw. Naala ni Apo Jesus, di interest di babae. Kunana, dayjay babae, Apo ikan na man nga rod kadayta nga danom, ta sa anak ton nga agsubli-subli nga umay sumakdo. Denggen yon, kunana ni Apo Jesus, inka ayaban ni asawa. Kunana di babae, Apo awan asawa. Kunana ni Apo Jesus, pudno, dayta kunam, taday talalaki nga kaduam itatami kaliman ketamong asaw. Nakilat dayjay babae taammo ni Apo Jesus dayjay palibad na gayam no apay nga agsulsulo ket apan sumakdo iti agmatuon agsipod ta adda iti bad reputations na iti syudad kakabsat. Kalpasan iti panagtungtong da
Nalipatan pa yun dayjay babae, dayjay karambana. Nagsubli ije syudad. Denggan nyo tin record kakabsat ni John, ije chapter 4 verse 39. 4:39, 81. And many of the Samaritans of that city believed, tapay, because of the word of the woman who testified. Nagadu kakabsat iti namati tapay, kunana, daytoy nasaraka konti Kristo, inbagana, He told me all that I ever did. Dayjay babae nagbalin asaksi. Anya definition na, adda iti personal knowledge na. Dayjay napasamak kenkwana ken ni Apo Jesus ison iti apan na nga inbagbaga. Nasursuruan kakabsat dayjay babae nga inayat ni Apo Jesus. Anya yung mo nga rason, I witness because I love Jesus. Intun no nasursuro tayo nga ayaten ni Apo Jesus, agsipod ti inayat na tayo nga una. Just as we are. Anyaman iti background tayo, anyaman ti estado tayo, anyaman ti narabid tayo, inayat na tayo ni Apo Jesus. Ket agsipod ka dayjay nga ayat na, anya na pasama. Dayjay babae, nagbalin asaksi. Mikadwa, I witness because I want to make Jesus happy. Saan ka di kakabsat nga kayat tayo, nga digiti ay ayaten tayo ket naragsakda. Denggan nyo iti kunana kakabsat ni Apo Diyos baiten ken ni Zephaniah. Zephaniah chapter 3 verse 17. The Lord your God is in your midst. The mighty one will save. He will rejoice over you with gladness. He will quiet you with his love. He will rejoice over you with singing. Addat ti Apo a Diyos mo iti dennam. Ti bilag iti mangted ken ka iti balyagi. Agran unto ket sika iti pagragsakan na. Dayjay iti pagragsaka kabsat. Nya agrag unto ket sika iti pagragsakan na. Ikantanang to ti bato iti biag ang ay ayaten na ka. Agkantan to asiraragsak gapu ken ka. Intun kakabsat no ay ayaten tayon ni Apo Jesus. Ket intun no agsaksi tayon nga agpaay ken ni Apo Jesus. Anya iti pabuyan ni Apo Dios kakabsat. Ni Apo Jesus uno ni Apo Dios adda iti abay tayo. Adda iti dinna tayo kabayatan nga agsaksaksi tayo. Saan na tayo kakabsat nga baybayan nga agsulsolo. Babaen ti Santong Espiritu idalan na pay no anya digiti ibaga tayo kakabsat. Ket kabayatan nga agsaksaksi tayo. Denggen nyo ni Apo Jesus agrag unto kasika iti pagragsakan na. Kaanong agragsak ni Apo Dios? When we witness for Him. Dayjay ragsak na kakabsat ko na He will rejoice over you with gladness. He will rejoice over you with singing. Anya lakit din nga ragsak nga makita niya ni Apo Diyos kabsat sobran iti ragsak na inton no makita na nga dagiti anak na ket apan dametten nga ibingay diyan na imbag adamag dayjay kapadasan da iti panangisalakan ni Apo Diyos kadakwada. Mikatlo a rason kakabsat. Mikatlo a rason. I will witness because I want to obey Christ's command. Kitaan nyo, di taray na kabsat. Umuna, ay ayatek ni Apo Jesus. Mikadwa, imayin de desisyon ko nga kayat ko nga agragsak ni Apo Jesus.
Mikatlo, agsaksiak, agsipod ta isu iti bilin ni Apo Jesus. Iti libro iti Aramid, Acts chapter 13 verse 47, kastoy kakabsat iti mabasa. For so the Lord has commanded us, I have set you to be a light to the Gentiles, that you should be for salvation to the ends of the world. No alaen tayo daytoy nga paset iti Biblia kabsat, iladawan ni Apo Dios nga itikat katungtong na digiti adalan. Dagiti adalan ket Hudyo. Agrugi kakabsat iti ebanghelyo manipod iti syudad iti Jerusalem, Judea, Samaria, ket kunanan ket ingganan iti ungto iti lubong. Sino iti ket nga papanan? Ket anya iti pagbalinanda. Iti target kakabsat nga kayat ni Apo Dios. Nga danunen dagijay nga saan pay ana isalakan. Dagitoy dayjay kunatay nga hintel. In terms, it is Gentiles. Open and close quotation mark. Ruar iti Hudyo kakabsat, they are Gentiles. Isu nga ijay iglesia nga isu iti sinuratan kakabsat ni Pablo from the book of Romans, Corinthians, Ephesians, Galatians, Philippians, Thessalonians. Idi nga ibaga na gadigijay nga hintel. Digiti hintel gamin kabsat, they are considered nga awan iti darada nga naggapo kini Abraham. They are Gentiles. Ngumanya iti kahit ni Apo Diyos, laglagipin tayo mapantay jay pasit amayulo kakabsat. Nga ni Apo Diyos kayat na nga amin ket maisalakan, who desires all men to be saved. Hudyo man, tarigagay na nga may salakan. Hintil man, tarigagay na nga may salakan. Ket inusar na nga umununa dagiti Hudyo, te isu digiti adalan na kabsat. Tapno mapanda, ket anya ti kunana ang ingkabil kayo kunana, daytoy iti bilin iti Apo kada kami. Insaad na kami amang silaw kadagiti hintel. It is a verb. Amang silaw kadagiti hintel. Tapno maisalakan iti intero alubong. Ang kadingas asidag dayta kakabsat ken the Great Commission iti Matthew 28. Go ye therefore to all nations. Kakabsat, numalagip yu dayjay inbaga ni Apo Jesus ken ni Pedro ken ni Andres kakabsat na. Kunana iti Mateo 4:19. Surutin da, ket pagbalinen kayto nga agkalap kadagiti tattao. Follow me, and I will make you fishers of men. Iti panagsaksi, nagrugi iti ayat. Iti panagsaksi, adda di tarigagay tayo nga ni Apo Jesus ket naragsak. Iti panagsaksi, isu dayjay panagtungpal tayo iti bilin ni Apo Dios. Mikapat a rason kakabsat. I will witness because God gives opportunity for salvation. Ni Apo Dios mangititid pa lang iti gundaway kakabsat iti panakaisalakan. Isu nga kayat ko kakabsat iti agsaksi. Inggana nga adda pay laeng dayjay agundaway. Anya iti kunana ni Santiago kabsat iti James chapter 5 verse 19 and 20. Brethren, if anyone among you wander from the truth, someone turns him back, let him know that he who turns a sinner from the error of his ways will save a soul from death and cover a multitude of sin. Saan tayo kakabsat nga
maawatan daytoy inggan nga saan tayo kakabsat nga subyen dayjay pangarig ni Apo Jesus ijay Lucas 15 maipanggep kadagiti napukaw wenno nayawan the losts. Iti umununa kakabsat adda dayjay napukaw a karnero. Mikadua day tinapukaw nga kwarta the lost coin. Mikadlo adda dyan napukaw nga anak. Iji umununa nga pangarig ni Apo Jesus nga napukaw kakabsat adda iti maysa nga pastor. Sa nga gasot iti karnero na. Iti ugali dayjay nga pastor intun iti malam iyawid nan dagiti karnero na manipod iti pinagpasturan na. Ket intun no sumbreken dagiti karnero na ijay pagtaraknan. Ti aramiden dayjay nga pastor bilangin na dayjay karnero na. Kadayjay nga rabii siyam apulo ket siyam laeng tinabilang na 99. Adda iti maysa anabati iti kabambantayan. There was one that was lost. Nagsayat din naramid dayjay nga pastor. Inrekep na di arwangan dayjay kural. Inala nang dayjay silaw na kakabsat. Nagsubli ijay lugar nga nangipasturan na kadayjay karnero na iti agmalam. Inruginan nga ayaban dayjay a karnero ta ijay chapter 10 iti libro iti Juan kuna na siak tinaimbag a pastor ammok digiti karnero adda iti nagan dagiti karnero kadayjay pastor. Inruginan kakabsat. Saan nga nagpatingga ingana nga saan na nga inaiyawid dayjay napukaw a maysa a karnero. Dayjay met pirak the lost coin. Normal laeng kakabsat anya kuma ngem no maamuan tayo gayam iti background na no apay nga napatag ken daytoy nga babae ket masapul nga masarakan na dayjay napukaw a kwarta the lost coin. Kastoy gamin iti tradisyon kakabsat. Intun no dayjay maysa nga babae ket inulin iti nobyo agraman kadwa na digiti naganap. Mangited da kakabsat iti dowry sabong. Normally, it is just 10 coins. Ket iti tradisyon da kakabsat isu daytoy. Iti aldaw iti kasar. Dayjay babae iparangnan to iti publiko. Dayjay coin purse nga nangikabilang dagiti naganak dayjay lalaki ken dayjay nobyana dayjay insagot da a sabong ken kuana. It must be complete. They gave her 10 precious coins. On that day, it must be 10 coins. Dayjay babae kang kanayon nga bilbilangan, kabayatan nga umas asidag jay petsa dayjay kasar. Unfortunately, one night, idibilangan na, adda iti maysa a kuran. Nagpintas jay pa ng istorya ni Apo Jesus kakabsat. Dinalusan dayjay babae jay interamente nga balay na. Ingana nga nabirukan na dayjay napukaw nga kwarta. How about the parable of the lost son? Amo tayo kabsat. Numalagip ko pala ang dayjay panagis istorya day di papangmi may panggap ka dayto. Saan kuma nga maiparbang nga dagiti anak dawaten da iti mana da no si bibiyag pay dagiti naganda. Nasayat no digiti nagandak mga ramid dan tila Will of Testament. Ngem itinaramid di istorya dinawat na napanti adayong lugar kabayatan nga dati kwartana dumagayem na. Ngem idiawang kwartanan awam metenti makamamuken ko ana. And the worst thing is manipod iti nabaknang nga pamilya nagsapulen iti pagtrabaho. Agsipod taawan iti amuna nga trabaho iti nasarakan na
agtaraken, agpakan, iti baboy. Using that illustration ni Apo Jesus, inpakita na how low the sun went down. Dagiti Israel kakabsat, saan da nga kayat, nga iraman kuma iti baboy. Di man yan napasama. Idin nga dadi jay, anya kang ganin ti baboy. Da kami Ilocos ko nami binugbog. Idi mauman nga kanan namutan, da binugbog nga kanan taraken na nga baboy. Nakakita, dagayam kakabsat iti kayo, ket addan iti bunga na. Idi umuli, idi handa nga madanon, da ring gawis, winagwag na. Sabay nga makababa, kinanan dagiti baboy. Imay kinkwanan da kapanunutan, ket kunana, agrigrigatak, agsubli ak kini ama. Saan akon ama ikaring anak, agbalin akon laeng nga dito. He memorized that line until he reached home. Tidi na ammo, manipod idi nga pimanaw daytoy nga anak, dayjay ama sigsigaan na, dayjay panagawid daytoy anak na. No kuma dayjay anak ket nagpaamyanan kakabsat. Iti turong dayjay mata dayjay ama ijay amyanan. Tamuna no sa dino iti napanan di anak na isuntumet laeng iti pagsubyan na kakabsat. Ijeruar iti balayda, pimalasyo nga balayda, nangikabil pa yan kakabsat iti waiting shade nga ijay iti pangururayan na di anak na. Kunanan ni Apo Jesusuan de, kitaan ti ama dan iti magmag na manipod iti amyanan. Di puso nga ayat, the heart of love, kadayjay nga ama, na ilasin na di anak na. Tinaray na kakabsat, linagtunay inungwan na. Idirugin dayjay anak, dayjay nga inkabisang nga linya ko na dayjay ama. That's enough. That's enough. Denggan nyo kabsat iti kunana ni Apo Jesus. Verse 7, iti John, no, Luke 15. I say unto you that likewise there will be more joy in heaven over one sinner who repents, over the 99 just persons who need no repentance. Verse 10, likewise I say unto you there is joy in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Verse 23 and 24. Let us be merry, for this my son was dead, is alive again. He was lost and found. Then they began to be merry. Anya iti kunana kabsat ni Santiago? Kunana ni Santiago kabsat, no adda kada kayo. Iti pimanaw iti pudno. Kakabsat ko kunana no adda syumasi iti pudno ket addamet mangidalan ken kuana nga agsubli. Now this is talking about a community of believers. Saan apumanaw no saan nakamkamang kakabsat? Mawatan nyo. Saan nga dayjay pumanaw no saan akamkamang? How many in administration we always look for dayjay membership profile. Dayto iti problema kakabsat. Adam mabautisaran, wala da kinado. At the records tayo, di kaya mabautisaran. Ti saludsod, how diligent are we to make records akas tinaibagan ni Santiago 5 versikulo 19. If any man among you wander away. At dagamin iti araramidin tayo, this is the Sabbath school lesson.
Subyen tayo kabsat, dagiti sigud nga raramidin tayo, adda dagiti class card. Saan ka di? Okay? Iti aramidin tayo kumadya class card, adda iti time tayo kakabsat, nga di secretary iti klase, ayaban na. Idi damdamo kakabsat, adda pa dagiti missionary work, dagiti kakabsat, na ikabil ijayan. Ayaban na. Ket no awan, anya iti aramiden iti iglesia. I posted that. No adda iti kamkamang nga awan kadayjay nga Sabado during Sabbath school time. Anya iti aramiden iti iglesia. Not the Sabbath school department anymore, but the church. Tayti ko na dito, kakabsat ko, no adda, sumyasi iti pudno, ket addamet mangidalan kenkwana, nga agsubli. Anya aramidin ti iglesia. I'll give you an experience. I was the communication director of Northern Luzon Mission. Ni Daddy Pastor Larry Fair isu iti Union Director, North Philippine Union Mission pelang iti Communication Director. Adda iti tri-union kahit nang sawen interamente nga Pilipinas nga Communications Directors Convention iti Mountain View College. No apay ket di kakabsat nga naladladaw dayjay pannakaalak iti allowance ko no di budget ko. Ket idi mapana kun iti union siya pay iti gimatang iti ticket. Naglugan kami iti barko kakabsat. We want to enjoy. From Manila to Bacolod to Cagayan de Oro to Mountain View College. Idi ada kami iti barko kun apay apo nagadayo di iti kakadwa. They stayed in one group. I was separated. For all things work together for good to them that loves God. Idi ururnusek deji katrik kakabsat. Adamit iji abay ko, just in between us was the isles. Inrugi deji baro, iti conversation. Kunana kat sir, saan ka pupunta? Kunana. Idi kita, kunak dissenting nagtutubo. Kunak, ako ay pupunta sa Mountain View College, Balay-Balay, Bukidnon. Then his face brightened. Sir, kunana, Seventh Adventist ka? Oo, kuna. Ba't mo alam? Inistoryanan kakabsat di kapadasan na isuna taga Bacolod City. Dahito yung agtutubo, his name is Mark. Ni Mark was a leader of the Adventist youth. Listen to my term, was a leader of the Adventist youth. Mark was an engineer. He was working in Cavite. Nagawid mo. Kit ko na, anya tinapasama ko na. I wanted to know. Doa lang agkabsat ni Mark, isunati na una. Unfortunately, dagiti naganak na, nagsakit da, ket saan nga nagbayag, the interval is, haan nga nagbayag kabsat, the parents died. Excuse me. Malagip ko di kapadasan mo kinima. Nagururay dahito nga agtutubo pati di ading na. Iti member of the Seventh-day Adventist Church. Apay di dala nga amungatan. No apay ket DJ membro da ket han nga nagatender ti Sabbath school. Aday ti may sanganapan kakabsat nga lakay nga karubada. Isu iti napan nang ikarkararag ka dagitoy kakabsat. And then Mark said, I am now a member of the Baptist Church.
Nga ni may isang rabi kabsat nga nagkadwa kami, may isang aldaw from Manila to Bacolod. Idi damagat no mano nga oras iti stop over kakabsat iti Bacolod. I have ample time because it was about 4 hours. Kit kunana, pastor kunana, dito yakon. Agtungtungtung kami ni Mark kakabsat iti Ilonggo because I know Ilonggo, I'm fluent with Ilonggo. Kuna Mark dili kuna. Ano man pastor kunana nya. Tay ading ko adaditan kunana na dati lugan. Haan ko nakpagawi demon, we will hire a taxi. Siyak din na ngayon ti taxi kapsat. Idi nakalugang kami iti taxi, yung paitugot na ni Mark di gagamit na. Kunana, santa po apan. Kit na pang kami kakabsat, iti Bacolod Sanitarium Hospital. That Friday night, I knocked at the door of the house of Hartwell Tamares, nga isu iti choir director, iti member naman. Iti lukatan, Daday Jarwangan. Kunana kanya, nakakitaam na ito yung anak ko nga nayaw kawan. They embrace. And then I said, I have to go. Amo yung kakabsat na yung kunanan ni Santiago. No adda iti maysa kada kayo asyum nasi iti kinapuno. Kat addamit da yung mang pasublikan kuana. We witness. Kat anya iti kunana isalakan ng tuti karawaday ta ama nagbasol. Ket mapakawan to, maabungan to, iti adu abasol. Iti may sa kakabsat nga rason no apay nga agwitness tayo. God gives opportunities for us to witness. Anya digijing oportunidad. Just look. Again, in the local churches, just look at the membership profile. Saan tayong kakabsat nga pabayagan? The moment nga day ti may nga kabsat, nga di tayo nakita iti unag ti iglesia day nga Sabbath school, there should be an action apan tay kitaan. It might be the experience of Mark. It might be on another experience. Ngam the moment kakabsat nga apan tayo mabisitahan ni Suda. Agsublida iti kinapudno. Ni Apo Diyos maragsakan. Iti maudi nga rason kakabsat, no apay nga agsaksi tayo, I witness because I want my faith to grow. Anya iti kunana ni Lucas kakabsat, Luke 6 verse 38, give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together, running over will be put into your bosom. For the same measure that you use, it will be measured back to you. Intuno at saksi tayo kakabsat. Dayjay apamati tayo ket dumakkel ken agbyag. We give. Kunana ni Mrs. White kakabsat iti Desire of Ages, page 142. God could have reached his object of saving sinners without our aid. Diyos nga ron ka. Kabailan na kuma, nga danunan da di isarakan ng hanakang iramraman, sanak ng iramraman. Nga maapay kabsat nga iraman na tayo. But in order for us to develop a character like Christ, we must share his work. In order to enter his joy, the joy of seeing souls redeemed by his sacrifice, we must practice in his labors for their redemption. Agyaman na kakabsat, tani Apo Diyos inayaban na tayong agsaksi. Anya inadal tayo? Inadal tayo kakabsat, nga adda iti ragsak iti langit. No adday ti maysang managbasol nga mamuan na ti kinapudno tani Apo Dios tarigagay na nga isalakan iti amin.
Apay ngagsaksi tayo, agsaksi tayo, agsipud ta ay ayaten tayo ni Apo Jesus. Agsaksi tayo, agsipud ta kayat tayo nga naragsak ni Apo Jesus. Itiragsak na, dagijay nga nayaw awan, maisublida itinagkapuan da. Agsaksi tayo kakabsat, agsipud ta isu itibilin ni Apo Jesus. Ket agsaksi tayo kakabsat, agsipud tagtultuloy nga ni Apo Dios itid na dagiti gundaway nga mabalintay pala ang makipaset. Ket agsaksi tayo, tapno iti pamati tayo. Ket rumang ay ganagbiag. Dayjay kararua nga isalakan mo, mabalin nga iti kararua. In closing, let me give you a story. Ije gubat ka nung kabsat ije Russia during their civil war. Aday ti maysa nga soldado nga agawid kabsat. Ije dalan nakadado digiti nakita nan nga natay. Nga madamalabsan na nga maysa nga pada na nga soldado nga agbugbugso. Ket makipagpakaasi ket idi kitaan na kunana no awitek daytoy nga pada ka soldado. It is a total burden to me. Ngem imay ken kuana dayjay rikna kakabsat nga kunana no baybay akmet pada nanto digiti nalabsak anatay. Tinaramid na inbati na kakabsat dayjay bakpak na ket inawit na dayjay a soldado. Slowly they move forward. Ingana nga nakadanon dan ije gate iti city iti Moscow. Iding agyaman dayjay nga nasugatan nga soldado kabsat. I would like to tell you something kunan. Have you observed, nakitam ka din nga nakadado digiti natay ije dalan. Kunana dayjay soldado nga nagawit, wen kunana. Dagijay digiti soldado nga nagpakpakaasi nga awitin da. Andak nga inkankan. Gayam kakabsat isu tinapasamak niya. Jay bara, dayjay bagi, dayjay nasugatan a soldado. Isu iti nang pabara, dayjay bagi, dayjay nagawit a soldado. And they both arrived safely, alive, iti syudad. Apay ngagsaksi tayo, ay ayaten tayo nga po Jesus. Ket ay ayaten tayo dagiti managbasol nga insalakan. Tulungan na tayo nga po Diyos kalapsan. Nga makita tayo dayjay a kinapatay iti makipaset kadayjay trabaho na agkararag tayo. Man nakabalin na aming nga Diyos, agyaman kami. Tadda ka nga agay ayat kadakan. Imun una inayat na kami Diyos. Sinapol na kami. Ket dayjay nga ayat ti anak mo Ama. Iturayan na kami. Isu nga inawat ni dayjay nga ayat na. Naguyugoy kami. Ket itatano Diyos kayat mumet a makipaset kami. Tapno dagiti sabsabali pay maamuan da dayjay nga ayat. Agyaman kami kadagiti gundaway o Diyos nga iti. Agyaman kami iti pamating ente nang nangruna agyaman kami iti karin, nga sika nga Diyos adda ka iti tingami kadagiti panawen nga apan kami nga agsaksi nga panggapitay. Tulungan na kami Ama, aramidem iti pagayatam tikta nagyagdi. Agyaman kami launay, tadinengeg mo digiti nga araraw ni. Agyaman kami launay kada iti leksyon nga inadal ni. Itinagan niya po Jesus din awat mo ditoy. Amen. Amen. Umunang leksyon pa lang tayo natin. While I was reading this lesson, I was really blessed. It was on a personal note. I'm really blessed. Kitintunumay ni Apo Diyos at datay ito pumatapay, datay isaksi. Nga na numay nga lawas man ikaw sa tagikin nararag tayo. Nga ni Apo Diyos iti mang bendisyon kada tayo.
ayatin na kayo na po Diyos. Akas di kanayan may bagbagami, ay ayatin na kayo. Bagrabida, maning tatapsan.